Salut, c'est Casse-toi. Aujourd'hui, on fait une nouvelle vidéo où je vais imiter le bruit d'un pistolet 9 mm, comme dans la fameuse œuvre Naruto. Voilà. Donc, faut bien s'échauffer la voix. Donc, faudra faire un peu des intonations. Donc, par exemple, des ah, ah. Donc voilà. Donc là, je me suis préparé, donc il n'y a pas besoin de faire ça. On va quand même faire un peu. Ah, ah. Ok, ok, c'est bon. Vous êtes prêts? Let's go! Voilà, à plus.